Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 8 tut 28 ciq kèní 34 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø kupà Gadarenrì rvgaq svng tuq ráì nìnø tvrà wehwáng taq tiq gǿ gø léshì màshvla høq mvhø̀ mvhøt wa we cangí dvrū kyò we vsvng vní gø nø lóngdùng dvgv̀m móng kèní léshì ráì nø Yesu nvng vhø̄má mì wekvt chàng wegǿ ní vkiq lú ngì nø gvray angcè pè nà nøngmaq nà nvng pà cìnglv́m vl ma rvtø̀ shini mvhøqò ke nøngmaq svng dvkilv́m èdì daqì ma wae. Angmaq yv́ng kèní kadv́ngte màrúm yv́ngø waq tiqré rvnúlv́m nø vl we cáng rìí Yesu svng nøngmaq svng lùnglv́m ni í kèní nø waqré taq dvchøp dèzv́rshà wa røtshìe. Yesuí angmaq svng èlònøng vl bǿà kvt angmaq lúshìá mì nø waqrì taq dvchøpá mì ku waqré nø dv̀ngdv́r dangdang tìnúng svng dvgupshì nø tì taq vløp nø shìá mì wekvt waqroqò rì nø mvrìng svng vjèrá mì nø bvná mì rì shvngbe nvng cangí dvrū kyò gøni dang kadødø íá mì tvrà dvsha ngòe. Wekvt mvrìng køp nø Yesu svng yv́ng nvng dì ráì ang svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq rvgaq kèní ang lvlúshìvm dø kórshìe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø rv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀r we jejú vtoshì leq lúnnøng.